Halo, selamat pagi bro. Jumpa lagi tentunya di channel Wong Ngapak. Orang Ngapak, orang kepena. Oke. Sekarang saya mau berbagi tips, berbagi tutorial yang bermanfaat tentunya. Nih sekarang nih seperti yang kalian lihat nih kayu. Sekarang saya mau berbagi tips untuk membulatkan kayu dengan cara yang sederhana tentunya bro. Tuh nih, caranya tuh sisi sikunya, pojokannya tuh dibikin kayak gini dulu. Alat yang digunakan kita cek dulu alatnya seperti apa bro. Oke, ini dia bro alatnya bro. Tuh sangat sederhana bro. Cara kerjanya ini mirip hampir kayak asahan potrot. Tuh. Ini saya bikin sendiri dan udah saya praktekkan, dan ini dia hasilnya. Tuh. Ini mata bor ukuran 8 mili untuk yang ujung sini, 10 mili. Harusnya kalau ada yang 12 sama 10 mili. Ini pasah pisau serut yang manual. Kita bongkar, coba bongkar. Kita dibongkar. Modelnya begini bro, jelek ya, nggak apa-apa, yang penting hasilnya bro. Ini cuma buat sampel ya, kita nanti praktekkan. Dan pisaunya tuh seperti ini. Dan alat yang kedua tentunya itu bor. Oke, sebelumnya yang belum subscribe jangan lupa subscribe dulu, ditunggu like, share, komennya jangan lupa. Yang mau tanya-tanya silakan. Kayunya seperti ini, dibor ini. Dan ini dari ujung, kalau dari sini ujung kiri ya, yang besar tuh ujung kiri. Harusnya kalau ada yang lebih besar lagi itu lebih bagus. Kita coba praktekkan. Ini harusnya biar efisien tuh ditaruh di meja, terus dijadiin satu di meja biar enggak goyang-goyang. Terus keluarnya untuk bagian pembuatan tiang tuh sini tuh kasih paralon biar nanti dia olengnya tuh nggak terlalu muternya kayak gini, biar tetap sini. Oke, kita coba. Nih begini. Jadi untuk ini ujung ini tuh dikecilin biar dia masuk ke mata bor, terus juga ujung sini tuh dikecilin juga. Pojokannya atau sikunya tuh diserut dulu, baru kita masukkan nih. Nah, kita coba bro. Sorry ya, pakai kaki ya, uji coba soalnya. Oke. Oh, kurang kencang. Kita ulangi lagi bro. Kelihatan nggak? Oh, kelihatan. Oke. Tuh hasilnya bro. Ini ukuran sekitaran 8 mili, diameter 8 mili.
Kalau kalian pengen lebih besar lagi tuh lubang sini mata bornya bisa diperbesar lagi. Ini udah seperti ini, lu tinggal pegang amplas, tekan kayak gini, puter lagi. Nah, itu udah halus, jamin halus. Nih, lumayan bro. Bro, itu saja bro. Nih hasilnya, videonya kayak gitu aja ya bro ya. Yang belum jelas silahkan tanya-tanya di kolom komentar. Komentar itu banyak-banyaknya bro, silakan mau tanya apa, bahannya, kayunya atau apa yang dari apa boleh, nanti saya jawab kalau ada waktu. Ini hasilnya kayak gini tuh. Mana kamera tuh bulatnya. Ini diameter sekitar 8 mili bro. Ini buat ring bisa, buat tiangnya juga bisa. Kalau buat tiangnya itu buat ukuran sangkar kisaran nomor 2, nomor 3 itu bisa, nggak terlalu kecilan, masih bisa. Kalau mau buat ring ini harus sebelum diserut pakai alat yang tadi, ini harus dilubangin dulu baru diserut. Nanti kayak gini kalau belum dikasih lubang susah melubanginnya, karena ini udah bulat, ngebornya susah nanti. Yang hasilnya lumayan tuh, tapi sayangnya saya belum bikin sangkar yang tiangnya bulat seperti ini, karena ini juga masih dalam proses pembelajaran yang masih awal ya bro ya, untuk maju terus ke depan bro, yang lebih baik, lebih bagus lagi. Dan hasilnya seperti ini belum di amplas, masih kasar, tapi ini kalau di amplas pasti halus banget bro. Oke, seperti itu saja tutorial dari saya. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, share. Kalau ada yang punya waktu silakan komen